Eléré dé, eléré dé, eléré dé o, eléré dé. Bọ́dà Solo, Bọ́dà Solo, Bọ́dà Solo, Bọ́dà Solo. Eléré dé, eléré dé, eléré dé o, eléré dé. Bọ́dà Solo, Bọ́dà Solo, Bọ́dà Solo, Bọ́dà Solo. Saloba, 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 Saloba. Pikin will not kill me. Children will not put me to shame. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Alpha, Mont, check that guy pocket, make he collect his phone. I don comot am. Okay, okay, okay. Follow this side, follow this side. Coordinate that man. Wetin dey happen there now? May God not allow them, make them. Follow that side, follow that corner. This man, come up. Hold on, hold on, go. May God not allow them, make them kill you. Move. Hey, hold on, hold on. This man. Worry you. Oh God, why me? I pay my tithes. Lord, I pay my tithes. I'm a tither. You don't know. You don't know why it's going on. Very fat guy. I see here. I see your face. Funny people. Montero, Garanigi. Baba, look me eyeball to eyeball. See you like this, so your money na 5 million. Call who you wan call. You think say we dey play? Give am phone now, make e call who you wan call now. Oga, open this phone. Make you dey call your people. If na transfer you wan dey do, make you dey do am quick. Sharp, sharp. See am, see am, I don open am, look am. I no get who I wan call. Oh, like say this guy na bad market o. And you do all AC for you. Hey! For you. Make dem waste this guy. This guy na bad market. Jesus. No, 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 no. No, I get small thing for account, abeg. Abeg. How much you get? Sir? How much you get? I get 5,000 naira. Yeah. Sorry o, sorry o. May God not allow them, make them kill you. You get small thing, abi? You get 5K. Hello. How far? This guy don get credit alert o. Eh? Call dey enter. Call dey come o, Chemo. Make I pick am. Put am on loudspeaker. Put am on loudspeaker. Hello, good afternoon. Good afternoon. Is this a Mr. Solo? Yes. I'm calling you from Brownies Microfinance. Okay. Your loan of 50,000 naira has been approved and has been sent to you. I am very sure you've received the alert of 50,000 naira. Yes, yes. You have to pay in 7 months with 10% interest. Okay. Please note that you cannot run away with our money because we have our eyes on you and we have your address. In 7 months' time. Oh God, why me? I pay my tithes. Lord, I pay my tithes. I'm a tither. You are not into sports, but want to win money on 1xBet? It is possible. Browse the 1x game section and discover the various categories of unique games only available for 1xBet members. With my promo code PILSBET in capital letters, you will get a welcome pack bonus of 700,000 naira. For example, you can filter the games to enjoy slots, ladder, lottery, or dice. And 150 free spin. Register and play on 1xBet.